بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. АллахӀа боху, سبحانه وتعالى, Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, хӀай ийман диллина нах аьлла, АллахӀ Дала кхайкхар дича, ша бусулба ву бохуш волу, ийман диллина ву бохуш волу стаго ладогӀа дезаш аят ду иза. ХӀай ийман диллина болу нах, لا تتخذوا بطانة من دونكم. ХӀай ийман диллина нах, хӀай АллахӀ цхьаъ веш болу нах, хӀай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, къобалвеш, цуьнан шариӀат къобалдеш болу нах, لا تتخذوا بطانة, ай, керста нах ма лийца аш шайна, бусулба нах Ӏадбите, бусулба нах Ӏадбите керста нах шайн накъостий бен я гӀоьнчий бен царна тӀехӀуьттуш, царна накъосталла деш, дӀа ма йитта шу боху. ХӀунда? ТӀаккха уьш болу дела, لا يألونكم خبالا, уьш болу дела, шуна цхьа а дика хӀума лууш боцуш болу дела уьш. Шуна вон болх кхаьчча, я шуьга вон хьал кхаьчча, мелхано а цуьнах самукъадолуш уьш хилар. Бусулбачу нахана цатам болуш долу хӀума хилча, цуьнах самукъадолуш уьш хилар. Бусулбачу нахана дика болх лууш уьш ца хиларна. قد بدت البغضاء من أفواههم. Церан бусулбачу нахе болу цабезам церан меттанашкахула гучу ма даьлла, АллахӀ Дала боху, оцу керстанех шуьга болу цабезам ма церан меттанашкахула гучу ма даьлла. وما تخفي صدورهم أكبر. Цара шайн дегнаш чохь дӀахьулдина шуна латтош дерг кхин а доккхох ду шуна и шуьга болу цабезам. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. АллахӀа Ша шуна Шен билгало, Шен аяташ билгалдина шуна, шу нагахь санна ойла еш, шу кхеташ далахь боху, سبحانه وتعالى. ХӀара вай хӀунда дуьйцуш ду? Вай къомах болу цхьаболу нах чукхуьссуш йолу новосташа, Госдумаса никъаб запрет дина бохуш, цецбуьйлуш болу нах буй, царна хаийта хьахдеш ду вай хӀара. Госдумаса никъаб запрет дича цецдовла ца деза вай. Уьш ма хӀокху АллахӀа хьабийцина, оцу ислам динан мостагӀий, бусулба дех мостагӀий хилар билгалдаьккхина ду. И цара уьш оцу хӀуманна тӀе цаьрган билла бехк бац аша хӀара запрет хӀунда дина, никъаб зударшна мага хӀунда ца йо аша аьлла. ХӀунда аьлча уьш Делан мостагӀий, динан мостагӀий уьш болу дела. Амма вай дӀа ма гайтина царна. Динан урхалло дӀа ма гайтина царна, никъабаш муха дӀаяхийта еза. ТӀаккха цара иза дичу хенахь цецбуьйлуша, новосташ лелош болу нах, айхьа дича, шаьш дича, цунах цец ца довлуша, шу ма тамашийна хьал ду шуниг. Кхо шо хьалха дицделла шуна динан урхаллаца, хьа а балийна, нехан йоӀарий дӀа а хӀиттийна, дуьне мел ду дӀа а гойтуша, тӀера никъабаш цаьрга охьа яхийтина. Уьш динаца агӀор яхийтинера уьш? Я муьлхачу некъа тӀетевжина яхийтинера уьш? Муьлхачу далил тӀетевжина яхийтинера уьш? Тахана ШафиӀи мазхабехь ду, ШафиӀи мазхаб лардеш ду, тӀаккха ШафиӀи мазхаб тӀаьхьа а ду бохуш, къамелаш до. ШафиӀи мазхабехь Ӏелимнаха зудчо бат, куьйгаш дӀакъовлар, никъаб аьлча, и никъаб лелор ваджиб ду аьлла дукхахболу Ӏелимнаха, ШафиӀи мазхаб боху шуна вай, кхидӀа болчара а аьлла иза. ТӀаккха аша тахана къобалвеш ву бохуш, шайн имам ву бохуш, масалан, вуьйцуш волу цхьаъ-шиъ стаг хьахуьйчи, иза хьалаьцча, Жувайни хьалаца, Жувайниса шен жайнахь далийна, Ӏелимнеха, бусулбачу нехан, اتفاق المسلمين, мичу хӀуманна тӀехь, على منع النساء من التبرج والسفور وترك التنقب. Бусулбачу нехан, Ӏелимнех барт хиллачу хӀуманах ду шуна, зуда оьзда йоцучу арахула ца лелайтар, цуьнга бат гучу ца яккхайтар, хьовсалаш, запрет мичу хӀуманна тӀехь ю боху. Жувайни, аша шайн имам ву, аша къобалвеш ву бохуш волу Жувайни, запрет ю шуна, зуда ерзина яьлла, цӀармат яьлла арахула лелайта мегаш ца хилла, запрет ян езаш хилар тӀехь Ӏелимнех барт бу шуна. Оцу зудчо шен бат гучу яккхайтар тӀехь запрет хила езаш ю шуна, цуьнга бат гайта ца яйта, и табарруж, суфур аьлча, суфура бат гуча а яьккхина лелар ду. وترك التنقب, никъаб цара лелор Ӏаддитарна тӀехь запрет ян езаш ю шуна царна. И бохург ду, никъаб лелайта езаш ю шуна цаьрга. Ӏелимнех барт хилла хӀума ду шуна и боху Жувайнис. СуютӀис, аша иштта имам ву, аша къобалвеш ву бохучу СуютӀис боху: المرأة في العورة لها أحوال. Оцу зудчунна цуьнан Ӏаврат хьокъехь хьолаш ду хьуна боху цо. Шен цӀийндеца йолчу хенахь, цуьнан цаьршинна юккъехь цхьа а Ӏоврат лоруш дац аьлла, цул тӀаьхьа цо и Ӏоврат, зуда Ӏоврат хилар дуьйцучу хенахь, хийрачу нахана араяьлчахь, зуда ган йиш йоцуш болу хийрачу боьршачу нахана хьалха иза йолчу хенахь, وعورتها كل البدن, тӀаккха цуьнан долу дегӀ, оцу зудчун долу дегӀ Ӏоврат ду шуна боху, حتى الوجه والكفين في الأصح, ур атталла цуьнан батт а, цуьнан куьйгаш а Ӏоврат ду шуна. Нийсох дерг. Имам ШафиӀи мазхӀабехь нийсох долу хӀуманна тӀедоьгӀча, оцу зудчун куьйгаш а, батт а Ӏоврат ду шуна, уьш а гайта йиш йолуш дац шуна боху СуютӀис. Госдума запрет дина бохуш, кхин эхь ца хетча, чукхуьссу Госдуме дерг-м АллахӀ Дала билгалдина ду, керста наха долуш долу бусулбачу нахацара болу цабезам, амма бусулба бу, дин урхалла ю бохучу наха гайтина ду и масал кхо шо хьалха царна. Муха дӀаяхийта еза бусулба зударшна тӀе никъабаш, уьш муха запрет де еза. А цу хенахь цец хӀунда ца довлара вай? Вай ша долу хӀума тӀекӀалдаьлла, ша долу хӀума цхьа тамашийна кхеташ ду вай. Керста наха вай динах лаьцна цхьа хӀума аьллачу хенахь цецдовлуша, хьажахь, иштта боху кхара бохуш. Вай бусулба бу бохучара дӀагойтуш ду-кх царна и муха ала деза. Бусулба бу бохуш шаьш. Цара дӀагойтуш ма ду царна и ала. Цара майра бохуш ма бу уьш. Мичахь ю и паргӀато Россехьа, дин лело паргӀато ю, маршо ю, кхузахь санна цхьаннахь хир дац бохуш дерг. Вайн гуш бац и керста нах ара а буьйлуша, маьждиг ца дойтуш бусулбачу нахе, оццул дукха бусулба нах боллушехь Россехула Ӏаш. Россехь, ну, свобода ю, боьха мел йолчу хӀуманна. Никъаб новкъаена кхарна, амма и доцу цхьа шайн АллахӀ Дала кхоьллина долу халкъ хийцина, цхьа мерош хедайн, цхьа лергаш хедайн, цхьа тамашийна, цхьа гича хьо цхьа кхера а луш вон хеташ цхьа нах, царна ма яц и запрет. ЦӀармат бевлла, берзина бевлла лелаш болчу нахана ма яц и запрет. ТӀаккха вай маца самадовла дохку? Вай самадовла хан ца хилла теша, и керста стага вай мостагӀа вуй? И керста стага вайн цхьа а дика болх лууш воций хаа самадовла хан ца хилла теша вайн? Мичахь бу хӀара имамаша, и зудчун батт, куьйгаш Ӏоврат ду бохуш берша, тӀаккха тахана ахь и никъаб лело еза аьлча, хьо ваххабист ву, террористийн хӀуманаш ду уьш бохуш, хӀара аша къобалбеш бу бохуш имамаша, кхара ма боху иза, Ӏоврат ду зудчун куьйгаш, батт гайтар. ХӀара хӀунда ца дуьйцу аша? Дуьне мел ду. Дуьне мел ду, хьа а балийна бусулба нех, йижарий, йоӀарий цхьана нех дуьненна дӀа а гойтуш, сийсазбаре терра. Ӏарбоша олуш ма-хиллара царна байтахь деана: «Барзан билла бехк бац суна», аьлла цо оцу жан зулам дахь. Нагахь санна и жа дажош волу, и жа Ӏу вуй, и ша оцу жа, ша дажош долчу жан мостагӀа иза валахьа, оцарна тӀелеттера аьлла, цу жа юккъера уьстагӀ баьхьнера аьлла, барзан билла бехк бац суна. И ду тахана вайх даханарг.